Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥз сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Программалэн спонсорез «Гуран» компания. Штиль техникаез тупатон, эскерон, вузкарон, тужгес но дунтэм ужан тӥрлыкъёс, бырйыны паськытэсь луонлыкъёс. Адресэз: Ижкар, 14-тӥ урам, 56-тӥ А номеро юрт. Интыяськемын «Загари» фабрикалэн юртаз. Телефонъёс: 61 68 55, 67 82 01. Киосын бензопилаос но тӥръёс, туннэ соос сёто аспӧртэм гур. Татын калык куспо нырысетӥез фестиваль радъяське, сӥземын со пулэсь лэсьтэм скульптураослы. Тани пуклёос но пуос погыртэмын, писпуос, нош мар соослэсь пӧрмоз, адӟом. Нош фестивальлэн темаез — Донды батыр но ву. Малы со озьы нимаське, тодом. Тани соос вуоно синпелетъёс, зэмос шедевръёс. Зэмзэ вераса, али соос огшоры коръёс гинэ ай, погыртэм писпуос, пужымъёс. Татын выжыкылын кадь, соос пӧрмозы удмурт мадёсъёсысь геройёслы, пӧртэм мифической образъёслы. Писпу но адями, маин соос герӟасько? Вашкала дыръёсы пуэн вырон удыс туж паськыт вӧлмемын вал. Тусьты пуньы, тэркы, аръян вышкы, сюмык, кобы но трос мукет арбериос — ваньмыз лэсьтӥськиз пулэсь, киын вӧлыса, вандылыса. Корка, гид, кенер, юртъер котыръёс — ваньмыз пулэсь вал. Ма, кытысь соку из шедьтод? Соин ик пуэн вырись мастер гуртын сӥлы карон адями вал. Укно пусъёсъя но тодыны луэ вал, татын улэ пуэн огкыл шедьтӥсь кибашлы. Нош татын, пужымъёс пӧлын, ужало Ува ёросысь Бызараысь зэмос мастеръёс, одӥгез соос пӧлысь тани нылкышно но. Со Любовь Бывальцева. Здравствуйте, Любовь. Здравствуйте. Я вас чуть-чуть отвлеку. Я смотрю, у вас тут инструменты, и вообще, как девушку с такой работой я не могу представить, как так. Я давно работаю уже по дереву. И, ну, раньше как бы по мелкой пластике, сейчас вот решила попробовать по крупной пластике. Ну, выпиливали, конечно, ребята, я так пришла чисто первый раз попробовать. А можно помочь как-то мне тоже поработать? Ну, можно, потому что я вот нимысьтыз мон тазьы ӧй дӥсяськы, малы ке шуоно, мынам но ужаме потэ. Вот давайте вот здесь вот можно. Зэмзэ вераса, учкыса гинэ со капчи потэ кадь, о, ӵаляк лэсьтӥське, кожаськод, пуэн раз, вандӥд, всё, лэсьтӥд. А татын кӧня кужым кулэ, кӧня дыр кулэ, дӥсьтон кулэ. Фу, пӧсяй ини мон воксё. Ну, я вот вижу, у вас много инструментов, кроме стамески. Это вот что за инструменты? Вы можете мне... Какой вас, например, интересует инструмент? Ну, вот это вот, допустим. Это скобель. Это что? Это снимать большие поверхности. Стамескаос пӧртэмесь, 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 вандылон арбериос, нош шуыса, соос ваньмыз вандыло. И соосын синзэ одӥг арбериен, бурдъёссэ мукет. Уж ужен, нош мон кадьёслы таӵе уж кыдёкын. Та тыныд ӟыгыръяськон-чупаськон ӧвӧл, татын талант кулэ. Нош мынам зульыса, кыл вылам ӝоген пу пызь но пуксёз ини. Кӧня ке дыр ортчыса, милемыз пумиталоз ини таӵе азбар пырон инты. Мон, эшъёс, копак опилэсь луи ини, кӧня ке ужаса, адӟиськоды, татын ини мастеръёс огыр-бугыр ужало, кытын ке валантэм, мар лэсьтоно, кытын ке воксё валантэм ӧвӧл. Тани ӟазегъёс яке юсьёс, та быдӟа юсьёс, мынам, зэмзэ вераса, адӟеме ӧй вал, мынам на татчы йыры но тӧре. Ну, озьыен, кӧня ке дыр ортчыса, мон, кин тодэ, нош татын пуко, малпаськыса та юсьёс сярысь. Донды дунне, малы донды, малы татын юсьёс? Нош таиз инву нылкышно? Юанъёс трос. Донды сярысь мадёсэз тодӥсь но пуэн огкыл шедьтӥсьёс пӧлы пыртыны луоз Геннадий Сидоровез. Ува ёросысь Бызара гуртысь воргорон. Ма сое тодӥсьтэмез ӧвӧл дыр. Малы фестиваль нимаське «Донды батыр но ву», малы со сӥземын Донды батырлы но вулы, маин соос герӟасько? Ну, Донды батыр со одӥгез вал азьветлӥсь удмурт адямиослэн, вутэк соос одӥг адями но ӧз улы. Татын ваньмыз со герӟаськемын. Ну, кызьы огзэс-огзы герӟатэк уг лу татын. Донды батыр, мадёсъя со гондырен ожмаське, кужым басьтон вылысь чылкыт ву юэ. Ву батырлы трос кужым сётэ, озьы со гондырез вормыны быгатэ. Тӥни таӵе мадёсъя ик ужало туэ фестивален кибашлыос. Тани гондыр, таиз батыр, мукетъёсыз вуэн герӟаськем синпелетъёс. Фестивале лыктэмын пӧртэм ёросъёсысь мастеръёс. Мон туж шумпотӥсько татын егитъёс но ужало шуыса. Озьыен, асьме скульптура лэсьтон удыс уз быры, егитъёс ке басьтӥсько. Одӥгез тани мынам тодмое, зэмос эше, мастер, Якшур-Бӧдья ёросысь Кекоран гуртысь, со Василий Широбоков. Ӟечбур, Вася. Со монэ уг кылы дыр. Али кылэ. Ӟечбур. Вася, мар тон лэсьтӥськод, мар пӧрмоз ини та пулэсь, кыӵе скульптура? Та писпулэсь ми лэсьтом инву мумы, тани солэн макетэз. Кышномурт, солэн киысьтыз бызе ошмес и бераз кыз. Ну, макетсэ мон адӟисько, мон малпасько, туж тунсыко пӧрмыны кулэ. Татын ещё луозы на скамейкаос, кык скамейка дортӥз. Мон малпасько, соос кызьы ке вуэн тоже герӟаськемын луозы. Мон нырысьсэ таӵе ужрадын, вообще скульптура бордын выреме ӧвӧл, тем более сыӵе бадӟым объёмъёсын. Ну, малпасько, милям пӧрмоз. Мон тодӥсько, Вася шудэ крезен шуыса, со уг шудэ гинэ ӧвӧл, со ачиз сое лэсьтэ. Шудод-а туннэ крезен мыным? Шудо. Песятайлэсь потом со мынам выре вал пуэн. Не только пуэн, со кортэн но выре вал. Вот. Ну, со вообще кибашлы вал. Ваньзы со доры вазисько вал, маке мажес лэсьтыны. Солэн туж трос прям заготовкаосыз вал мажеслы, литовка ныдъёс, со ручкаос литовкалы. Оло ма но, салазки но лэсьтэ вал, пичи салазкиос пулэсь. Инструментъёссэ вороса портить карылӥ, оло мае, любой борд доры маке зырасько вал ножовкаен, шуккылӥсько вал куд-ог. Вот. Ну, дедолэсь, конечно, тоже трос дыши. Особенно мажес лэсьтыны со монэ дышетӥз, аслэсьтыз секретъёссэ вералляз. Вася егит мастер, зарни киосын. Эх, нылашезлы удалтӥз, таӵе кибашлы пиез капыртыны быгатӥз. Васялэн Кекоран черкогуртаз аслаз мастерскоез вань, вань ужтӥрлыкъёсыз. Одӥг кнопка зӥбиськод — пу вандӥське, мукетсэ — пуэз вӧлит каре. Пияш доры трос вазисько но, созэ-тазэ лэсьтыны куро, но со ноку но пумит уг луы, котьку дась юрттыны. Тани мон лэсьтӥсько таӵе кресло-качалка. Таосты кылиз на ик басмен лэсьтыны, небыт мед луоз. Мунчо бере тас вылын пуком, чырытскыса. Табере возьматом мунчоме. Талы кык ар луоз ини сӥзьыл. Папеным ӵош лэсьтӥм. Туала мастеръёс ушъяськыны нош быгатӥсесь. Ма серекъясько, Вася востэм удмурт пи. Туала арын кибашлы егит муртъёсты шер пумиталод дыр. Ачид лэсьтӥд ваньзэ та заборез? О, таиз ваньмыз аслам лэсьтэме. Ну, со сяськаос, яке шундыос. Кин кызьы адӟе. Тронина татысь шунды адӟиз. Тӥни та лэсьтэмын 5 ар талэсь азьло, а мар-а ини. Лобзикен вандылса лэсьтӥ, собере фрезерен ещё дурзэ басьтӥ на ик. Тазьы закругление лэсьтыса. Палисадниклы тоже 5 ар. Тоже ваньмыз лобзикен вандылэмын. Матысь дыре ӧдъясько корка аслым пуктыны, но нырысь ик мастерской отчы пукто, выль участоке. Собере мастерскойысен уже корка пуктыны каньылгес луоз ни. Нош фестивальын Вася ӧвӧл-ӧвӧл крезьгур уг кылзы, пеле пононъёс куараосты кылонтэм вылысь дӥсяло. Татын быдэс нуналъёсы ужаса, пельтэк но кыльыны луоз. Соин Васялы арня куспын бадӟым уж быдэстоно. Ортчоз дыр, та коръёслэсь син куспын пӧрмозы зэмос синпелетъёс. Соос улӟозы, нош улӟыны соослы юрттомы ми, выжыкылъёсты, мадёсъёсты, веросъёсты лыдӟыса. Нош кыӵе пӧрмозы кибашлыослэн ужъёссы, тӥ тододы вуоно программаын.